Dahil birthday ngunyan kan samuyang podrakels, tigdarami siya digdiyong ngunyan sa Jollibee para dawa pa paano mag-ugma kami. Dapat kaya talaga makakanlang kami sa Migis Libmanan, kaso nahilimi pano. Kaya naisipan mi magpasipokot para mag-Jollibee na lang. Wow, what a nice! Aram kong aram mo naman ang dudumanan mi kasi sa intro pa lang sinabi ko na, Eyo, kung bako ka man pataladi. Tapos uyan na kami digdiyo sa may Bulaong Bridge kung sa inkadakulon naman digdiyo ning kakanan. Inuman, tambayan, kung ano-ano pa man kadakulo na digdiyo. May pausok-usok pang nahiling. Tapos iyan may hiling mo talaga yun haloy-haloy ng arkong iyan. Pag nahihiling ko yan si Ram, namamati ko talaga na, wow, ang sarap mabuhay. Wow, yaon na ako sa lugar ng mga bumog. Sabi ko, cheers na niya kapag 35%. Sabi kayong i-charge, sabi ni Mama, di mo tig-charge. Lobat logo si cellphone ni Mama Kels, kaya anggotar na naman ang lola nyo. Dahil naanggot si Modra Kels, ma-speedon kami nakaabot tigdeyo, garo malang bunganga ni Mama pa nagaanggot sa mo. Hala, ano yan? Garo ginatan ang makakakan ko at tiyan. Tapos uyan na, palaog na kami dito sa Jollibee, ugmahon akong maray. Ito sabi ko sa diri ko, first time kong makakakan sa Jollibee. Pa, dito pa. Pa, kaway ka. Sabi ko kaway, nag-peace lang. Peace yo. Tapos syempre, palaog naman ako dyan. Gusto ko nang magtukaw sin magkakan chicken kan Jollibee. Syempre, perangal daw akong day nagluwa sa harong ta. Grabe si Bashir ko. Na-depress nga niya ako ning duwang oras. Tapos digdiyo nagpakita ko, ta sabi kang Bashir ko, umay face na hala, mas nakaka-umay ka. Tapos nag-order na nga ni si Duwa kong tugang, yes, Duwa kong tugang guys. Tapos yan, nag-ulay-ulay duman si Mama, tapos si Papa, tapos yan si pamangkin ko, ang pinsan kong ugno. Tapos ako syempre, sabi ko sa pinsan ko, videoan mo ako, kunwari malakaw ako para digdiyo sa imo. Wow, what a scripted. Tapos uya na ang lafwang, syempre, makakakan mo na kami. Iyo malan na yung tig-order, may bago man kaming mayaman, bago man kaming mapirak. Araw kang saro dyan na nagko-comment na akala mo man talaga magayonon. Kanos naman nga ni, ay, ano tungkol bagay sa kwarta? Ano talaga abot sa itsura? Habang tigihiling nindo ko nagpapaara sa inyo nagkakanon, mataram-tara muna ako nag-video yan. Ang mga vlogger baga talaga araw kaya, yes sir. Yung mga kunwari man nga talagang, yan, buksan mo yan, dali na halo yun. Yan, ilag mo. Araw kayo ng vlogger baga, mga vlogger na maing kamong daka sa buhay. Yan, hungit na. First bite, thank you Lord, si Ram. First time ko talaga magkakas sa Jollibee, kaya ang saya-saya ko. Dahil pa ako nakontento sa video kayo nila, ako na muna dyan yan. Tig-sit up ko man nga, yes sir, para bilo man nga talaga ang pag-video niyan. Si Ram kang hungit. Masira mo niyan? Masira mo ng Jollibee. Masira mo na maray. Nagdayo si Puko, tawayin Jollibee sa Libmanan, aray ka. Siyempre, papailing ko man ng mga kairibanan ko nagkakakahan para bako malang ako ang hablok dyan. Yan, yes sir. It yan. Pod trip lang, tapos at yan, tamang red door, siram, kambuhay. Siyempre, tapos na kami magkakanta, hablok kami. Araw ko na sa tubangan ko, si Ram, tamang painghalo na lang. Basog yan. Dahil tarapos na magkarakano yan napaluwas na kes, siyempre paluwas na masinda dyan, bala man sinda, nagchichismisan pa bago maglakaw-lakaw. Yes sir. Tamang lang, chika-chika na, masiraman nga si Manok, masiraman nga si Gravy. Tapos yan togang ko may take out pa para daw kisay daw yan. Hala, barasog na. Happy birthday pa. Sana magawig ang buhay mo para masubaybayan mo pang mga basher ko. Aray ka. Ay 4 minutes pa lang. Sala.